Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC mu na kyit hkai magam dap kaw nna, KBC nsen mu na online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya chyen kaw nna, 2018 ning March 31 ya du hkra lu la ai shiga ni hpe ngai Shi Lama Tawng Ra hti shana tang madun mat wa na re. 38 lang na KBC hpung shawa hpawng ginchyum shiga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a 38 lang na hpung shawa zuphpawng hpe 2018 ning March ta 22 ya kaw na 25 ya laman, Waimaw ginwang Chyum Jawng Wang Lawngbik Gawknu nnan hta ap nawng daw jau ai hte, Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hte galaw lai wa sai. Dai zuphpawng hta KBC shingwang, ginwang 15, KBC USA, Australia mungdan, Sydney, Melbourne, Europe mungdan, Denmark, Japan mungdan, TKBC, KCBC, Singapore, Thai, Sinpraw hkran, Sinna hkran, sasana ginra ni kaw nna hpung masha ni yawng marai mun 3000 jan, mying jahpan n bang ai ni hte rai yang, marai mun 6 daram sa du ai lam maram lu ai. Laksan saw shaga da ai manam ni hku nna, Amerika Hkalup Hpung Ginjaw kaw na amu madu sara num kaba Jung hte manang ni, Singkabu Hkalup Hpung Ginjaw amu madu Rev. Dr. Bodi Le hte sara manang ni sa du mungga shaga lai wa sai. March ta 23 ya shani na lamang hta gaw, Jinghpaw mungdaw hkringmang daju Dr. Hkyet Awng hte ningrum ningtau Dr. Jinghkang Kaw Bu, mungdaw asuya du salang ni sa du shang lawm, mungga tsun let, shana de man hkrum lusha, ma mi jawm sha ai lam galaw lai wa sai. Dai hpawng hta mungkan MMA ginsup ninghkring kaba ja shingkyit lahkawng lu ai hku nna, Kachin mying hpe mungkan de shadan shadawng ya ai, Nsang Awng La hpe shagrau ai lamang hte KBC hku nna atsam ningtawn Nsang Awng La ngu ai mying shingteng jaw dat sai lam chye lu ai. Zuphpawng ten ma ni a lamang hpe laksan galaw ya ai lam hta, shani shagu ma 3000 hte 4000 grup yin hpe sharin achyin ginsup hpan amyu myu hte woi galaw nna, atsam ningtawn Nsang Awng La hte Kachin amyu sha ni hta lam amyu myu hku nna laklai ningtawn katsi la mai ai du salang sara sara num kaba ni hpe shachyen ya, n-gun jaw ga tsun shangun, san htai lamang ni woi galaw lai wa sai. Ningja sharawt manau nau ai lam hpe lahkawng lang galaw ai hta, shaman da ai masha 900 hte kalang nau yawng 2000 daram hku nna nau lai wa sai lam chye lu ai. Shana na lamang ni hta madu ginwang ni a hkalum ka hkrang, yukngwi shayi shadang ni a yukngwi pinra, KTCS nawng nang, KTC kut hkai ni a lamang, KBC kasa magam dap a sasana myit sharawt lamang 24 ya shana gaw, KBC a sasana shingni ngu ai mahkawn ka hkrang shingjawng ai lamang galaw lai wa sai. Ka hkrang shingjawng lamang hta ginwang sanit shingjawng shang lawm ai rai nna, kut hkai ginwang ni nambat langai, Myitkyina ginwang ni nambat lahkawng, Lawu ga ginwang ni nambat masum lu mat sai lam chye lu ai. Hpang jahtum shana gaw, KBC ramma ni a Toward a Nation, shanglawt ai mungdan langai gaw gap ai hkrun lam ngu ai kamung nau ra kaba hpe madun lai wa sai rai nna, shingni ninghkring kaba, Sara Jahkung Hkawng Gyung Kawzet Ak a laklai dik ai shingni madun shatsawm jahtap ai lam ni hte angwi apyaw galaw lai wa sai lam chye lu ai. 38 lang na KBC hpung shawa zuphpawng kaw na lata san shagrin dat sai. 2018, 2022 mu-gun ladaw KBC ningbaw ningla ni gaw, ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson, Myitkyina ginwang Shwezet Buga, ningtau ningbaw langai Rev. Maran Nan Lung, Manmaw ginwang Manje Buga, ningtau ningbaw lahkawng, Sara num kaba Hkang Ta Bawk Tawng, Mungmau ginwang Mungze Buga, amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai, Lawu ga ginwang Yanggung Buga, ningtau amu madu Rev. Lagang Zahkawng, Waimaw ginwang Betela Buga, Kunting, Reverend Chin Yu Zau Lon, Myitkyina Ginwang, Myitkyina Mare Hpung, KTCS Trustee Hpawn, Reverend Labya Paw Naw Tawng, Myitkyina Ginwang, Shata Pru Buga, KTCS Jawng Up, Reverend Doctor Zinghang Lat Nawng, Myitkyina Ginwang, Njang Kawng Buga, KTC Kut Hkai Jawng Up, Reverend Doctor Lahtaw Zau Awng, Sammung Ginwang, Lashu Buga, KTC Kut Hkai Trustee Hpawn, Reverend Hpawung Gun Tang, Kut Hkai Ginwang, Namhpak Ka Buga, Hpung Sara Magam Dap Hpawn, Reverend Lashi La Ja, Htingnai Ginwang, Mugawng Buga, Hkristan Hpaji Magam Dap Hpawn, Sara Num Zinghtung Hkawn San, Sama Ginwang, Japu Buga, La Magam Dap Hpawn, Reverend Masawn Hpung Sai, Puta-u Ginwang, Nawng Hkai Buga, Num Magam Dap Hpawn, Sara Num Lahpai Nang Tawng, Sama Ginwang, Bansa Zi-un Buga, Kabu Gara Shiga hte Sasana Magam Dap Hpawn, Reverend Doctor Sumlup Gammaw, Raimaw Ginwang, Wa Shawng Buga, Laili Laika hte Htangdip Gawng Magam Dap Hpawn, Reverend Lagyawm Hkaw Lup, Waimaw Ginwang, Waimaw Buga, Music Magam Dap Hpawn, Sara Num Hpare Bawm Yaw, Myitkyina Ginwang, Shata Pru Buga, Karai Masa Magam Dap Hpawn, Doctor Nhkum Zau Gun, Myitkyina Ginwang, Du Mare Buga, Ningbaw Ningla Shalat Magam Dap Hpawn, Reverend Doctor Hkang Da Awng Nan, Htingnai Ginwang, Mugawng Buga, Karung Kahtau hte Bawng Ring Magam Dap Hpawn, Sara Hpau Yam Hka Li, Manmaw Ginwang, Sut Ngai Buga, Mungna Kyit Hkai Magam Dap Hpawn, Sara Mara Naw Di Awng, Mungmau Ginwang, Namtau Buga, Sumai Shatsai Sasana Magam Dap Hpawn, Sara Zingwa Zau Lon, Myitkyina Ginwang, Jawm Sap Buga, Ramma Magam Dap Hpawn, Sara Jangmaw Nan Hpung, Manmaw Ginwang, Zinlum Buga ni rai ma ai lam chye lu ai. Hkahku Mung Ginwang Hpung Sara Sharin Hpawng Shiga. Hkahku Mung Ginwang a 12 lang na Hpung Sara Sharin Hpawng hpe 2018 ning March ta 27 ya kaw nna 30 ya laman, Jinghpaw Wunpawng Chyum Dak Su, KTCS nawng nang hta galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin Hpawng hta Hkahku Mung Ginwang katsa na Hpung Sara Sara Num ni marai 48 du zup ai lam, sharin sara ni gaw Reverend Lashi La Ja, KBC Hpung Sara Hpawn, Sara Lasi Htang Wa, Reverend Nhkum Zau Gun, KTCS Sharin Sara, Reverend Gun Htang La Myen, Myitkyina Mare Hpung, Sara Dumsa Dau Hka ni hku nna, n-gun mi alu wa du sharin ya lai wa sai lam, Hkahku Mung Ginwang Mungna Kyit Hkai Hpawn, Sara Ndau Htoi Mai Awng hku nna shiga na lu ga ai. Myitkyina Ginwang Kasa Hpawng Shiga. Myitkyina Ginwang Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw a 129 lang na Kasa Hpawng hpe 2018 ning March ta 29 ya kaw nna April 1 ya laman Kamai Mare Hpung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang ningbaw, amu maju hte rung magam gun ni, hpaji jaw ni, buga hpung 68 kaw na kasa ni yawng marai 239 sa du lawm ai hte, ginwang a sasana magam bungli ni hpe masum ya tup bawng ban sa mat na re lam, zuphpawng hta hpung up aya dang ai lam, hpung sara masat ai lam ni mung galaw na re lam chye lu ai. Mungmau Ginwang 25 ning Jubli poi hte 11 lang na Ginwang Hpung Shawa Hpawng Shiga. Mungmau Ginwang hpaw ai 25 ning hpring gumhpraw Jubli chyeju shakawn hpawng hte 11 lang na Ginwang Hpung Shawa Zuphpawng hpe 2018 ning March ta 28 ya kaw na April shata praw 1 ya laman Muse Buga Hkalup Hpung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta KBC amu maju kaba hte ginjaw magam gun ni, KBC USA amu maju hte saw shaga da ai ginwang 14 de na sara ni, hpung masha ni yawng marai 3000 jan sa du ma ai lam, sape nnan marai 232 hkalup hkam ya ai lamang, shana shagu, yu ngwi byin ra, ka hkrang lamang ni hte wu wu ji ji galaw nga ma ai rai nna, March ta 29 ya shani gaw, Magaza 25 ning masat nta nnan dingshawn nawku lamang shani daw hta 25 ning hpring Jubli chyeju shakawn hpawng galaw sai lam chye lu ai. Mungmau Ginwang gaw Sammung Ginwang kaw nna 1993 ning, Sammung Ginwang Lashu Buga Hpung kaw galaw ai, 31 lang na KBC Hpung Shawa Zuphpawng kaw nna shangai dai daw dat ai, KBC a ginwang langai mi re ai lam, Sara Naw Di Awng shiga jaw ai hku nna chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC nsen mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.